inna ma do porco diuuu ma che cazzo è sto coso sta macchina delle marche porco diuuu guarda quanta roba abbandonata porca madonna di diuuu e porco diuuu l'ape del babbo di okan dove è finita la mia ape di okan ma chi è delle marche porco diuuu e ma che avemmo il violetto un po' stracchi dalle marche porco diuuu ma sono bene inna ma do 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 inna ma do